Los alemanes en su área. 18 minutos. Saca Xavi. Puyol. ¡De Puyol! ¡Qué golazo! ¡Gol! ¡De Carlos Puyol! ¡Sacó Xavi arriba! Donde son mejores ellos. Llegó Puyol desde atrás. Se sacó la espina de la primera parte y con un cabezazo impecable. ¡Qué salto! Arriba. ¡Qué salto! El Escorzo remata y marca el primero. Marca Puyol. Canten conmigo. Soy español. Español, español, español. Yo soy español, español, español. Yo soy español, español.